Hei tīmatanga kōrero mā tātou, ohorere ana te hingatanga o tētahi o ngā tautōhito o te kapa haka o Te Mātārae i Ōrehu, arā, o Tuihana Mītai Ngātai Raharuhi i te rā nei, nō ngā iwi o Te Arawa, Te Whakatōhea me Te Ūpokorehe. Hei tā te tokomaha, koia te manu tīoriori matua tuatahi o Te Mātārae i Ōrehu, otirā, koia tētahi o ngā mema tūāpapa, ā, i roto ia i te kapa i toa whakaihuwaka mō te wā tuatahi i Te Matatini i te tau 2000. Hei tā te whānau i te rā nei ka maumahara rātou ki tōna kaha ki te hāpai i Te Whakatōhea, Ngai Tamahaua, Te Ūpokorehe me tōna whānau tonu o ngā mokomoko. Ka tae atu tōna tūpāpaku ki Pounamunui marae ākuanei, ā, he ai ki ngā kōrero, hei te Rāhoroi ka nehua.